What's up, mga dunot? Guys, maglalako kami ng baras kasi yung dineliver namin sobra. Palpak. Ito guys, yung sobra kay lalako. Ay, baras, baras! Lalako ng boy ko. Mapalit ka? Baras kamo dida, baras! Barato na! Duha ka kubiko na la ini, duha! Oy, la baras, duha ka kubiko! What? Tama ko, may mga tambak na graba. Oy, la baras, duha ka kubiko! Baras kamo dida, baras! Oy, baras, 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 duha ka kubiko! Baras! Traffic na naman. Nice. Baras kamo, baras! Uy, baras, baras! Barato la, barato! Uy, la baras, duha ka kubiko nga baras! Barato la, duha ka kubiko nga baras! Oh, baras kamo! Baras kamo dida, baras! Oh, baras kamo! Baras! Baligya baras! Oh, baras kamo! Baras. Oh, baras! Sino mapalit baras? Oh, baras kamo! Baras, baras. Baras, duha ka kubiko, barato la! Hulugan! Adto la didto may siniminto. Baras, baras! Oh, baras! Wala na tao, wala na naman sinabi. Guys, wala ata, guys. Bibili. Wala yatang bibili, guys. Malas. Dito sa kasabahan, kasabahan. Doon sa unang barangay, sa sunod na barangay, guys. Buliyat na to. Oh, dyan, di man nabuliyat, di nabulig. Oy, la baras! Baras kamo dida, baras! Oy, la baras! Pagklase ka baras, baras, ginlalako. Oy, la baras! Baras kamo dida, barato la. Wala, waray tawo. Ah, waray. Kawawa na talaga, wala na talaga bumibili. Lalako na nga. Ito guys, yung sobra naming baras. Nagkamali, yung order niya pala guys, ano, 3 cubic na buhangin, 2 cubic na graba. Ang problema, 5 cubic 'to. Naglako kami ng baras. Eh, naglalako na lang kami. Ng buhangin. Pinakausapin namin yung may-ari. Ayaw niya. Ayaw na daw kasi yun daw lang, kasya lang yung pera nila. Oy, baras kamo dida, baras! Barato la, baras! Ano ba yung mga tao? Oh, baras, baras, baras! Baras kamo dida! Mga intoy, mga inday, bangin kailangan niyo ang baras. Quality. Oh, baras, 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 baras! Klase. Lako ang baras. Baras kamo dida! Baras! Oh, baras, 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 baras! Tao diyan. Oh, baras, baras! Oh! Baras kay ginlalako man. Baras kamo, boss! Baras! Marapay, diretso la ko ginlalako. Oh, baras, baras, baras! Yun, may dadig. Pare, litik. Baras kamo dida, baras! May mapalit baras dida. Ate! Ginaginawa niya. Pero paglalako baras. Matatag. Mabansang makabata. Kasabahan na kami, guys. Maray talaga, guys. Wala, guys. Wala kaming magagawa. So, guys, bye. Wala, guys. Bumili, guys. Bye, guys.